Keutika ka jiteugom lé keuadaan peumilihan gubunur lam padum buleuen teuk, bahasa kah Akmal ka meu-eskondel. Jadi bahasa meu-eskondel nyan bahasa aneuk miet kah. Bahasa hana keujelasan nyang pasti. Bahasa hana meu'oh ban. Kupike kah Akmal naga. Rupa jih uleue nyang hana beuguna. Uleue blang. Nyang hana beuguna sama sekali. Nyang diperkirakan lé masyarakat hama bagi masyarakat rupa jih. Memang bahasa kah Akmal kok brat meu-eskondel kah. Nampak? Beuthat gura bahasa kah. Sementara ikah hana karasa lom phét Akmal. Cukôp treb keu kah i luwa. Ban kana raseuki geubri lé Allah bacut keu kah, ka meu-eskondel bahasa kah. Seolah-olah ka peugah haba lagée ka rekayasa. Lagée na ureuëng peupanah likot. Padahai nyan palsu bahasa kah mandum. Bahasa propaganda. Bagi lôn pribadi Akmal, kah meuharam jadah kah. Phét hana karasa hinoe di nanggroe, ka keuneuk peupanah hinoe lom di nanggroe. Biet-biet ikah meuharam jadah. Bahasa keuh lagée bahasa bijéh Belanda. Beupuhan ma bijéh Belanda, kareuna meuploh thon ka Belanda dijajah Aceh. Kadang ma kah hana diok lé Belanda, maka lahé kah Akmal. Maka lagée nyan bahasa kah, lagée bahasa peunjajah. Hah? Seolah-olah kah sok teupeu mandum. Padahai ma kah nyan, inong kah, aneuk kah, hana rasa seudeh lagée kamoe rasa Akmal. Jadi bahasa keuh ka jaga bacut, bék ka propaganda keunoe lam Aceh. Kamoe mantong na hinoe Akmal. Kamoe peulaku. Ha, kamoe kon pura-pura. Ka lheueh meukeureubeunkan nyawöng kamoe deumi Aceh. Ikah peue na? Bék ka peusetara kah ngon panglima kamoe Mualem. Soe kah, soe panglima kamoe. Nyan bahagian Akmal. Jadi bék lé sampai kupeugah haba gasa lah bak media. Seolah-olah kah jinoe kan aneuk muda Rambo bak media. Bak media aneuk muda Rambo. Bak praktek ikah ka tana nyak ôk-ôk sagai. Di kamoe praktek kana bak media jeuet cit leubeh daripada kah Akmal. Nyoe lôn peugah Akmal kah aneuk bajeueng. Bak hi ku kah nyan aneuk hana meuho yah. Hai aneuk bijéh Belanda. Maka lagée nyan bahasa kah. Beuh. Nyang ka ingat na. Beuh. Akmal beuh.